Insulinooporność, endometrioza, zespół policystycznych jajników, Hashimoto czy otyłość powiązane są z przewlekłym stanem zapalnym. Dlatego tak ważne jest, żeby w diecie dostarczyć sobie jak najwięcej przeciwzapalnych składników, które będą pomagały ten stan zapalny wyciszać. I tutaj rozwiązaniem jest dieta przeciwzapalna. Na czym ona polega, na jakich składnikach ją opierać, a czego unikać? O tym opowiem w dzisiejszym filmie. Cześć, jeżeli jeszcze się nie znamy, ja nazywam się Klaudia, jestem dietetyczką i na co dzień współpracuję z kobietami, które zmagają się z różnego rodzaju zaburzeniami hormonalnymi. Na tym kanale dzielę się wiedzą, jak zmieniać swoje nawyki żywieniowe, zadbać o swoje zdrowie i sylwetkę, nie wywracając jednocześnie swojego życia do góry nogami. Dzisiaj porozmawiamy sobie o diecie przeciwzapalnej. Ale może zacznijmy od tego, że stan zapalny sam w sobie nie jest zły dla naszego organizmu. Wręcz przeciwnie, jest to reakcja obronna, która mobilizuje układ odpornościowy do walki z patogenami, z infekcjami, z przeziębieniami, czy mobilizuje układ odpornościowy do tego, żeby goiły się rany po różnego rodzaju urazach czy wypadkach. I wtedy dochodzi do tak zwanego ostrego stanu zapalnego, który jest właśnie skoncentrowany na tym, żeby zażegnać jakiś czynnik, który nam zagraża. Czyli tak jak na przykład zranimy się, to jest koncentracja na tym, żeby ta rana się zagoiła. Jeżeli jesteśmy przeziębieni, jest koncentracja na tym, żeby pokonać wirusa, żeby doprowadzić organizm do zdrowia. I bardzo szybko po zażegnaniu tego ryzyka ten stan zapalny, czynniki stanu zapalnego ulegają obniżeniu i funkcjonowanie organizmu wraca do normy. Natomiast przewlekły stan zapalny rozwija się powoli i często niezauważalnie. Związany jest również z przewlekłymi chorobami czy zaburzeniami takimi jak choroby autoimmunologiczne, jak choroby tarczycy, wspomniany zespół policystycznych jajników, ale również choroby serca, nadmiar tkanki tłuszczowej i wiele innych. W tej sytuacji nasz organizm jest przez cały czas na podkręconych obrotach. Cały czas układ odpornościowy jest w mobilizacji z tym, żeby zwalczać ten stan zapalny. Jeśli taka sytuacja trwa miesiącami czy latami, to doprowadza ona do rozwijania się nowych problemów zdrowotnych lub nasilania tych, które już występują. Co jeszcze może przyczyniać się do stanu zapalnego? Nasze otoczenie i styl życia mają tutaj duże znaczenie, czyli zanieczyszczenie powietrza, obecność pleśni czy grzybów w powietrzu, palenie papierosów czy narażenie na dym papierosowy, alkohol, przetworzone jedzenie, chroniczny stres, brak snu, zakażenia pasożytami, choroby zębów czy nadmiar tkanki tłuszczowej. Nie na wszystko mamy wpływ, ale część z tych czynników możemy zminimalizować lub się ich z naszego otoczenia pozbyć. I takim jednym z czynników, na który mamy bardzo duży wpływ, jest nasza dieta. Dlatego warto tutaj przekształcić nasz sposób żywienia tak, żeby był on bardziej przeciwzapalny. W pierwszym wyobrażeniu dieta przeciwzapalna może nam się kojarzyć z jakimiś niesamowitymi produktami, które mają wyjątkowe właściwości. Ale wcale tak nie jest, bo bardzo wiele składników przeciwzapalnych jest obecnych w podstawowych, łatwo dostępnych i często też tanich produktach spożywczych. Problemem jest to, że w takim naszym zachodnim stylu odżywiania, stylu życia jest bardzo dużo przetworzonego jedzenia, które ma mniejsze wartości odżywcze niż jedzenie takie nieprzetworzone. Dodatkowo jest w nim sporo cukru, soli, tłuszczów trans, które wpływają nam prozapalnie na nasz organizm. Z drugiej strony przetworzone jedzenie zaburza też odczuwanie głodu i sytości i może prowadzić do przeładowania energetycznego, kiedy jemy więcej niż potrzebujemy. I oprócz tego, że prowadzi to do przybierania tkanki tłuszczowej, do tycia, to też samo w sobie spożywanie za dużej ilości energii jest czynnikiem prozapalnym. Czego powinniśmy unikać na diecie przeciwzapalnej? Przede wszystkim wszelkiego rodzaju słodyczy, słonych przekąsek, wypieków cukierniczych, smażenia na dużej ilości tłuszczu, wędlin czy konserw mięsnych, takich niskiej jakości i szczególnie z czerwonego mięsa, produktów z białej mąki, pieczywa, makaronów, produktów mających w swoim składzie utwardzone tłuszcze roślinne. Ale zamiast skupiać się na tym, czego unikać w diecie, ja polecam podejść do tego z drugiej strony i skupić się na tym, czego możemy jeść więcej, żeby dostarczyć sobie jak najwięcej tych składników przeciwzapalnych. I tutaj jako pierwsze zdecydowanie mamy warzywa, które warto jeść po prostu w jak największej ilości, od 400 do nawet 800 gram na dzień w różnej formie.
surowe, gotowane na parze, gotowane, miksowane w formie zup, czy duszone. I fajnie jest wybierać sobie te warzywa różnokolorowe, z różnych grup, tak żeby móc sobie dostarczyć również różnego rodzaju te składniki antyoksydacyjne. Druga grupa to owoce i tutaj najlepiej korzystać z takich surowych, nieprzetworzonych owoców, ewentualnie zmiksowanych w koktajlu. Takie będą nam dostarczały najwięcej witamin i składników przeciwzapalnych. Kolejna grupa produktów, które warto jeść codziennie, 20 do 40 gram, to orzechy, nasiona, pestki. I tutaj czy pestki dyni, czy migdały, nerkowce, ale takimi wyjątkowymi składnikami powiedziałabym, że będą orzechy włoskie, nasiona chia albo nasiona siemienia lnianego zmielone, bo one dostarczają takiego kwasu tłuszczowego ALA, który jest prekursorem do wytworzenia w organizmie kwasów EPA i DHA, które mają silne działanie przeciwzapalne. Dodatkowo warto włączać do swojej diety strączki, czyli fasola, ciecierzyca, soczewica, soja, które są również źródłem białka roślinnego. I takie zastąpienie częściowe białka zwierzęcego białkiem roślinnym ma bardzo dobre właściwości pod kątem takim przeciwzapalnym, ale też pod kątem płodności. Tutaj problemem może być występowanie dodatkowych problemów jelitowych, które też bardzo wielu osób dotyczą. Wtedy po prostu jest konieczne dostosowanie też tej diety przeciwzapalnej do indywidualnych potrzeb, też połączenie jej z takimi zasadami diety low FODMAP, czy po prostu eliminacją tych produktów, które indywidualnie powodują u danej osoby jakieś nieprzyjemne objawy ze strony układu pokarmowego. Dwie ostatnie grupy produktów, które tak chciałabym wyróżnić w tej diecie przeciwzapalnej, to ryby, zarówno chude, jak i tłuste, ale szczególnie te tłuste ryby morskie, które mają omega-3, czyli te kwasy tłuszczowe EPA i DHA, o których już wcześniej wspomniałam, bo orzechy i nasiona mają prekursor do wytworzenia tych kwasów tłuszczowych, a tłuste ryby morskie mają w takiej czystej postaci już gotowe do wykorzystania w organizmie, tak upraszczając te kwasy tłuszczowe, także warto po prostu sięgać po nie z ryb, a jeśli nie z ryb, to z suplementu. Omega-3 to taki bardzo podstawowy suplement, który bardzo dobrze się sprawdza i jest pomocny w dietach przeciwzapalnych. A ostatni produkt to kasze, które są taką formą zbóż mniej przetworzoną niż powiedzmy w mąkach, przez to zawierają też więcej tych składników odżywczych, kasza gryczana, jęczmienna czy bulgur, ale również pseudozboża, takie jak amarantus czy komosa ryżowa. One również zawierają bardzo dużo korzystnych składników odżywczych, są fajnym źródłem węglowodanów o niskim indeksie glikemicznym i również roślinnego białka, także warto je włączać do swojej diety. Chciałabym Wam też powiedzieć, że nie musicie wprowadzać wszystkich zmian od razu. Możecie stopniowo ulepszać, urozmaicać swoje posiłki, tak żeby też te zmiany, które wprowadzacie, zostawały z Wami na stałe. I tak na przykład, jeżeli na co dzień zazwyczaj do obiadu jecie ziemniaki, biały makaron albo ryż, to fajnie byłoby 2-3 razy w tygodniu zamiast nich włączyć jakąś kaszę gryczaną, komosę ryżową czy kaszę jęczmienną, tak żeby tutaj wprowadzić to urozmaicenie. Jeśli codziennie jecie kanapki i smarujecie pieczywo majonezem albo masłem, to można zastąpić to od czasu do czasu, przynajmniej na początku, jakąś pastą na bazie strączków albo awokado. Jeżeli to są zwykle kanapki z wędliną czy z serem, to zamiast tego przygotować sobie taką odżywczą pastę jajeczną, na przykład z łososiem albo z awokado, która będzie miała fajne przeciwzapalne działanie, albo po prostu zjeść te kanapki już w takiej formie jak dotychczas, ale dodając do nich większą porcję warzyw, jakieś 2-3 różne warzywa, paprykę, trochę ogórka, pomidora, tak żeby te witaminy, składniki antyoksydacyjne chociaż z warzyw sobie tutaj dostarczyć. Jeśli codziennie jecie mięso, zwłaszcza dużo jest w diecie mięsa czerwonego, to też 1-2 razy w tygodniu chociaż warto zastąpić to białko zwierzęce
białkiem roślinnym i przygotować sobie coś na bazie strączków, soczewicy, ciecierzycy, pokombinować z przepisami, popróbować nowych przepisów, nie przestawiać się od razu na jedzenie tylko i wyłącznie roślinnych obiadów czy posiłków, jeżeli do tej pory bardzo dużo mięsa było w Waszej diecie, ale tak miksować trochę tego, żeby po prostu w diecie pojawiły się te nowe produkty, ale też, żeby nie był to taki szok, z którego zrezygnujecie po tygodniu, bo będziecie mieć dość tego nowego sposobu odżywiania. Warto poszukać, czy to w internecie, czy na moim kanale też jest trochę takich przepisów przeciwzapalnych i popróbować nowych smaków, nowych sposobów też na przygotowanie takich klasycznych potraw. Jeżeli chcecie poznać więcej przeciwzapalnych przepisów, to zapraszam też do skorzystania z moich jadłospisów przeciwzapalnych z niskim indeksem glikemicznym, które bardzo dobrze sprawdzą się dla osób, które potrzebują takiego przeciwzapalnego sposobu odżywiania. Taką dobrą zmianą, do której zachęcam, to jeżeli bardzo często posiłkujecie się gotowcami, to żeby jednak postarać się ugotować coś w domu i to mogą być naprawdę proste potrawy, to nie musi być jakieś długogodzinne gotowanie. Można sobie zrobić obiad na 2-3 dni do przodu, czy nawet zawekować część na przykład zupy. Można przygotować prostą sałatkę, owsiankę, owoce z jogurtem, czy jakieś też kanapki z dobrym pieczywem. I to może być fajny, przeciwzapalny posiłek. To nie musi być coś wymyślnego, ale warto korzystać z takich podstawowych składników i też jak najmniej przetworzonego jedzenia. Na ile jest to możliwe, warto też tutaj spróbować w ten sposób zmodyfikować swoje zwyczaje. A gotując, zamiast dużej ilości soli czy mieszanek z glutaminianem sodu, warto sięgnąć po takie mieszanki przypraw, które zawierają tylko czysty, naturalny skład, po większą ilość ziół, po większą ilość kolorowych przypraw, które będą też miały super właściwości antyoksydacyjne i dodatkowo będą też sprawiały, że te posiłki będą lepiej smakowały. Dodatkowo to, co bardzo polecam włączyć do diety, nie jest to must have, ale też fajne dodatkowe źródło przeciwzapalnych składników, to po pierwsze właśnie te kwasy tłuszczowe omega-3, zwłaszcza jeżeli tych tłustych ryb jest mało w naszej diecie, a drugi to takie oleje funkcjonalne z ogórecznika, z wiesiołka, z rokitnika czy z awokado, które mają też silne właściwości przeciwzapalne. I tak jak na przykład oliwę można stosować i na zimno, i do sałatek, i do gotowania, do smażenia, tak te oleje w większości, oleje funkcjonalne, są do spożycia tylko na zimno, ale również można dodawać je do jakichś dressingów, czy wymieszać w koktajlu, czy po prostu taką łyżeczkę dodatkowo sobie przyjmować na dzień. Też mają bardzo fajne dodatkowe właściwości. Na koniec chciałabym jeszcze podkreślić jeden ważny aspekt, o którym wspomniałam tutaj już kilka razy w dzisiejszym filmie, ale chciałabym to podkreślić, czyli nadmiar tkanki tłuszczowej, otyłość i jej wpływ na stan zapalny w organizmie, bo to jest też coś, z czym warto zawalczyć i zmniejszenie tej tkanki tłuszczowej będzie bardzo pozytywnie wpływało na organizm. Dlatego poza tym potencjałem przeciwzapalnym diety ważny jest ten deficyt energetyczny, który umożliwi stopniową redukcję masy ciała, a z drugiej strony, tak jak też tam powiedziałam wcześniej, za dużo energii w diecie, takie przeładowanie energetyczne też ma takie prozapalne działanie. Także jeżeli zmienimy jakość swojego odżywiania, zmniejszymy ilość spożywanych kilokalorii, to zadbamy zarówno o sylwetkę, jak i o zdrowie i będziemy mogli obserwować efekty. W opisie pod filmem wrzucam Wam do pobrania bezpłatny dzień diety takiej przeciwzapalnej, wiosennej. Po zapisie na mój newsletter możecie sobie taki plik pobrać i wykorzystać, spróbować, zobaczyć, że to naprawdę mogą być proste, podstawowe posiłki, tylko ważne jest to, w jaki sposób sobie je skomponujemy. Także link w opisie, a jeżeli potrzebujecie wsparcia dietetyka w ogarnięciu tej diety przeciwzapalnej, to również możecie przez stronę i formularz na niej zawarty skontaktować się ze mną. Link także w opisie pod filmem. Na dziś to już wszystko. Dzięki bardzo za oglądanie. Zostawcie kciuk w górę i komentarz. Jeżeli film Wam się podobał, możecie dać znać, co było dla Was najbardziej tutaj interesujące, jakie są dla Was wyzwania w diecie, jakie inne tematy Was interesują, albo po prostu zostawić serduszko, jeżeli lubicie moje filmy. Dzięki temu mogę docierać do większej ilości osób, ale też fajnie wiedzieć, że jesteście z tej drugiej strony i korzystacie z tego, czym się tutaj dzielę. Dziękuję bardzo za dziś i do zobaczenia w kolejnym filmie.